Usomlomo webhunga lesixeko saseGoli uNobuhle Mthembu usindleke iseshoni yesicwangciso sophuhliso lommandla kwiholo yoluntu yase-Orlando e-Orlando East ngepelaviki. UMthembu uqaqambisa ukubaluleka kwale seshoni esithi inceda ukukhalezisa intatho-nxaxheba yoluntu kwaye inika abahlali ithuba lokuphembelela imiba etshisa ibunzi yophuhliso lexesha elide. Lo kaMthembu wongeza ukuba uthethathethwano olunje luvumela amalungu oluntu ukuba anxibelelane ngqo norhulumente malunga nemicelimngeni kunye neemfuno zawo. Isithethi sebhunga lesixeko saseGoli uNobuhle Mthembu ubambe indibano yesicwangciso sophuhliso esihlanganisiweyo sommandla kwiholo yoluntu yase-Orlando. Le ndibano ichazwe njengaleyo iliqonga elibalulekileyo elisungulwe yindlu yowiso-mthetho yesixeko ukukhawulezisa intatho-nxaxheba yoluntu nokubonelela abahlali ngethuba lokuthetha phandle ngeengxaki zabo nangotshintsho abangathanda ukulibona. Thina esi-legislature si-create le platform kahle ukuthi executive ikhulume nabahlali because they don't get opportunities like this to engage nama-leaders, especially abantu who are responsible for a service delivery ekamasipala. Le plan, in a nutshell, is where the executive, especially executive mayor, is telling abahlali ukuthi yini iplan yakhe or vision for umasipala. And kuleyo plan ukhuluma nge-short term, long term ne-medium term plan yakhe. Siyazi njengoba sila eSoweto kunama-projects amaningi, amanye aqalile awaqedwanga. So ithuba lakhe ukuthi a-explain ukuthi kuyenzakalani. Ithuba lakhe ukuthi a-explain ukuthi njengoba sizoya ku-budget next month, imali kamasipala le ecollectayo through i-revenue yethu, ama-grants nama-loan, bayisebenzisa kanjani or how are they intending to use it. Isithethi sebhunga sithi iindibano ezikumila kunje abahlali kufuneka bazithathele ingqalelo kuba zizwe zibanika ithuba lokujongana ngqo neziphathamandla bazibeke ezikhundleni, bakwazi ukuzibuza imibuzo futhi bazithwalise uxanduva. Abahlali bayakhohlwa ukuthi yibo abasifakile lapha ekhansela. Basifake ngani? Ngamavoto wabo. So it is very important for abahlali to hold us accountable. Noma babona umsebenzi ungayenzakali, mabangadinwa ukuzwa to such places and tell us ukuthi sinivotele, sinifakile lapha. If you guys don't deliver on the promises, next time siya kuma-elections sizonikhipha. It is very important for abahlali bazi ukuthi masihlele ekhansela sidiscussa ini. What are the items being tabled, being taken as ama-resolution? Yabona last year bukhona le surcharge 230. Abantu baqala bakhuluma nge-surcharge 230, especially ama-area lawo ama-prepaid. Kodwa that item passed through council and abantu abaningi bebangazi. It went through public participation whereby sithi bahlali nayi i-proposal nithi. Abahlali did not participate. Mase i-implementwa kwi-resolution e-council, abahlali khona ba-reactor, which is wrong because we can't be reactive. Fanele sibalandele labantu esibavotele ukuthi basirepresente e-council. Sihlale sazi ukuthi whatever they are doing, we are holding them accountable. UMthembu uthi sele beyityelela imimandla emininzi kusele nje embalwa futhi esithi ezi ndibano zizo eziza kuqinisa ubuhlobo phakathi kwabahlali norhulumente zeziphucule nendlela yogqithiso lweenkonzo. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka e-Orlando East.